Lihatlah benda aneh apa yang keluar dari pipa ini. Kelihatannya sangat menggelikan. Tapi tahukah kamu, ini sebenarnya adalah CIPP, yaitu metode rehabilitasi pipa di mana sebuah tabung fleksibel dimasukkan ke dalam pipa lama yang sudah rusak atau bocor. Liner ini biasanya terbuat dari bahan felt polyester atau fiberglass yang telah dijenuhkan dengan resin cair. Resin ini berfungsi sebagai lem dan pengeras. Setelah liner dimasukkan ke dalam pipa, liner tersebut akan dikembangkan, lalu dipanaskan agar mengeras. Hasil akhirnya adalah pipa baru yang sangat kuat di dalam pipa lama.